Muy buenas tardes, alquimistas. ¿Cómo están? Nuevamente en vivo por Instagram. Bien, ¿quién querrá participar en este vivo? Bienvenidos a este espacio de aprendizaje, para aprender a escucharnos. Cada caso en vivo nos ayuda a entender cómo funciona esto de cuestionar nuestros pensamientos, el origen de lo que nos pasa. Cada experiencia es única, es personal, pero nos ayuda a entender ciertas claves, aunque sea desde lo general, el origen de un conflicto, de un síntoma. Y obviamente quienes hacen las preguntas son ustedes, quien participa, lo que sucede por casualidad, nos ayuda a todos en este viaje de autoconocimiento. Obviamente cada caso en vivo es simplemente una puerta de entrada a lo que es realmente trabajar en uno mismo y empezar a entender quiénes somos, a qué vinimos y el origen de eso que nos pasa. Pero como siempre, este espacio les gusta. Les gusta porque aprendemos, porque resonamos, porque lo sentimos y nos ayuda a comprender de qué se trata esto de alquimia. Bueno, ¿quién querrá participar hoy en el vivo? Vamos a ver. Voy a llamar al azar, como hago siempre. A ver. A ver si me atienden. Yo llamé, vamos a ver si me atienden. Porque acá me tienen que aceptar. Hola, ¡Ay, no lo puedo creer! créelo. Dime tu nombre, de dónde eres. Espera que me late muy fuerte el corazón. Dios mío, encima me preparé, dije, a ver si me llama. Ay, Dios mío. Es así. No, pará. Bueno, ¿Cómo te listo. llamas? Me llamo Fanny. Para que no te escuché. ¿Cómo te llamas? Fanny. Fanny. Fanny, Sí, sí. qué lindo nombre. ¿De dónde sos? Gracias. De Doncelar, Buenos Aires. Buenos Aires. Muy bien, Fanny. Este es tu espacio. Puedes preguntar lo que vos quieras, general, particular, lo que se te ocurra, lo que vos quieras. Bueno, resulta que yo estoy muy nerviosa, ¿no? Tengo una seguidilla de síntomas que en realidad no sé qué tanto tiene que ver uno con otro, pero me han dicho así, una doctora en particular, que Ujú. tenía que ver una cosa con la otra. Yo tengo, principalmente lo que más me molesta en el día a día es que tengo bruxismo, fuerte por las noches y de día a veces, pero generalmente es de noche. Y ¿Y desde cuándo cuando tenés duermo. bruxismo? ¿Pero desde cuándo? Eh, Ay, no sé, desde los 17 más o menos, 16 17 por Bien. ahí. Decime qué es lo que sentís cuando te despertás, obviamente, porque cuando estás durmiendo no sentís nada, estás durmiendo. Pero para que Claro. sepas, eh, digamos, todos sabemos lo que es el bruxismo, me salió re. Pero quiero saber lo que vos sentís. ¿Cómo es en vos el Em, síntoma? Ujú. Yo lo que siento es que me hace tensionar la mandíbula y lo que me pasa es que con el tiempo se me empezaron a romper los dientes porque es tanta la Ujú. fuerza que se te empiezan a romper las muelas. Claro, y eso hace que tenga caries. Generalmente no me duele, porque hay gente que le duele por ahí la mandíbula, no llega a ese punto, pero sí, lo que siento es como una tensión muy fuerte cuando me despierto, sobre todo acá abajo. Bien, tensión, Sí, tensión. ¿Sí? sí. Bien. Lo primero que tenés que entender es que los dientes, las muelas, para que podamos entender cómo funciona, digamos que son como los tapones de la luz,
¿viste cuando salta la luz que te salta la térmica? ¿Para qué? Para que no se queme todo y Sí, tengamos que comprar una heladera nueva. ¿Viste eso como que saltan los tapones? Bueno, los dientes para sí, nosotros es así. Cuando hay mucho estrés, ¿sí? Se arruinan los dientes antes que otra cosa. Por un lado, qué bueno, porque quiera o no, preferible, ¿viste? Eso a otra cosa, ¿no? A que baje sí. al cuerpo. ¿Hasta ahí va? Bien. Segundo, tensión. Fíjate, a ver, tensión, tironear. ¿Viste cuando uno tironea? Estoy tironeada desde los 16 años y a veces estamos tironeadas porque viste que a veces no somos libres. Es como que estamos como los perros, viste, cuando van a, que quieren ir, ¿Sabés que viste que los llevas al parque y están, tengo hipotiroidismo también? bueno, bueno, el hipotiroidismo tiene que ver con lo mismo, ¿no? Y en los 16 tiene mucho que ver con esto, ¿no? ¿Qué pasa a tus 16 años con un tema de que no querés crecer, o que te da miedo crecer, o miedo al futuro, o te estresa ese futuro, o lo que va a pasar? Pero vamos primero por la palabra tironeada, por el tema de la tensión. ¿Qué te tensiona desde los 16 años? O sea, ¿quién te hace saltar los tapones, Fanny? ¿O qué te hace saltar los tapones a vos? Em, Mi mamá, Bien, sí. vamos por paso. Eh, ¿Qué pasa desde los 16 con relación a tu mamá? Y especialmente antes de irte a dormir. Recuerdo una situación en particular eh, que yo siento que como, no hay día que no la recuerde, básicamente. Bien, a ver. Pero me pasó cuando me desperté, no cuando me fui a dormir. Bien, es lo mismo, porque a vos te Eh, duele cuando te despertás, no cuando estás durmiendo. claro, sí. A ver, contame. Lo que me sucedió más o menos a esa edad, creo que tenía 17. Bien, Sí, 17. Me desperté un día y mi mamá, o sea, había vuelto yo de una joda que había hecho un exnovio. muy bien. Sí, volví, me desperté al mediodía y me senté a almorzar en mi familia, todo muy lindo, qué sé yo. Yo estaba contenta porque le había pasado bien. Y resulta, bueno, no tan bien, pero le había pasado bien. Y resulta que mi mamá me había revisado la mochila porque ella sospechaba algo, ¿sí? Y me encontró cigarrillos y me encontró unos papelillos que encima no Mm. eran míos, pero no hubo manera de explicarle que no eran míos porque estaban en mi mochila. ¿Qué excusa le voy a poner? Em, pero bueno, eso fue un momento muy incómodo y de mucha presión porque yo sentía que estaban todos mirándome en el almuerzo, sí, Juzgándote. juzgándome fuerte. En parte, a ver, yo entiendo porque la preocupación de una madre y todo eso, pero fue muy Pero, feo sentir que no podía defenderme, no había nada que yo pueda decir para defen- defenderme de eso. atacar, defenderte. Bien. Mira esto, ¿no? ¿Qué es lo que pasa? Para tu inconsciente dice, a la noche no puedo dormir tranquila porque me revisan mis cosas. ¿Sabes que sí? Sí. No, porque no fue Bien. la única vez. No, ya sabemos, por eso tenés brucismo, por eso tenés hipotiroidismo, por eso todo. ¿Vos estás en la casa de tu mamá o te independizaste? Sí, pero me estoy por independizar. Bueno, Estoy en hacelo el ya. proceso.
Sí, Ya vas sí, a dormir sí. bien. Vos tenés que Sé que es entender esto. urgente. Tu mamá es controladora. Ya está. Ya está. Es controladora. Tiene miedo y sus miedos los proyecta. Y encima de algo hace algo así por sus propios miedos. ¿Sí? Es parte del Sí. aprendizaje de tu madre y tuyo. Porque por algo te toca una madre controladora. Todos nos van a cortar las alas, ¿viste? A todos. Pero quiero que entiendas esto. Quiero que hagas una trampa a tu mamá. ¿Cómo? Quiero que en tu mochila le hagas un dibujo artístico, porque me imagino que sos artista, no sé por qué, que te gusta el arte. Lo soy. Y que le pongas a tu mamá algo referido a mamá. Ahí estás. A ver, te veo así como media y quiero que me escuches. ¿Estás ahí, Fanny? ¿Me escuchás o no? Fanny, ¿me escuchás? ¿Me escuchás, Fanny? Fanny, ¿estás ahí? Justo en la parte más importante, el universo me hace así. Ahí estás, ahí estás. ¿Estás ahí, Fanny? Volví, volví. ¿Me escuchas? Ahí está, Sí, bien, sí. bien. Bueno, te decía que le hagas esto a tu madre, desde un lugar muy amoroso y artístico, de, de ponerle un cartel a tu mamá dentro de las cosas, o muchas cosas, por ejemplo, si a tu mamá le gustan los bombones, o cosas que le gusten a tu mamá y que sepas que le gustan a ella, y ponerlas en tu mochila y demás, y ponerle como frases, decirle, mamá, esto es para vos. Sé que tenés miedo, pero quiero que confíes en mí. Ya soy grande. Y todo lo que me enseñaste, yo lo sé. Y me cuido. Y soy honesta y soy buena persona. Confía en mí. Llévate este chocolate es para vos. Porque yo ya sé que me revisás las cosas. Y le enseño a mi madre que sé que tiene miedo. Lo sé. Y que me va a seguir revisando. Pero que cada vez que reciba algo va a encontrar algo para ella. Y entonces yo ya voy a dormir y voy a estar soñando. Y digo, uy, cuando mi mamá revise la mochila y se dé cuenta que hay un alfajor que le gusta a ella, y lo que va a pasar mañana, yo ya empiezo a sacar la atención. Porque, ¿qué hice? Estoy enseñándole a mi madre que confíe en mí. Y que como yo ahora soy adulta, cuando me está revisando las cosas, ahora va a tener algo que ver. ¿Y qué es lo que va a sentir? Va a sentir como que tiene razón. Y esto llévatelo porque es para vos, mamá. Yo sé que te gusta este chocolate, sé que te gusta esto, ¿sí? Y seguramente Ok. al otro día tu mamá te va a decir algo o no te va a decir nada, pero el chocolate no va a estar. Como viste esto de, bueno, ¿sí? Entonces, hasta que te puedas ir. Pero el hecho es que vos cambies el desde dónde te vas a dormir. En vez de sentirte invadida, decir, bueno, ya que me vas a invadir, ya que me vas a revisar, por lo menos ahora te voy a enseñar que esto no se hace. ¿Se entiende? En vez de Ok. decirle, mamá, no quiero que me revises las cosas, hacerlo desde otro lugar. Yo te tiré una idea, ¿eh? Vos ahora vas a crear lo que a vos se te ocurre. Yo te tiré una idea, como diciendo, algo Sí, así. sí, sí. Vos tenés que crearla en base, Algo vos de ese decís, estilo. no, otra cosa, algo distinto, a ver, algo mejor o algo más. Pero tiene que ser desde este lugar amoroso, porque el miedo es todo lo contrario al amor. Y de la única manera en que tu mamá va a confiar en vos es cuando vos le muestres el espejo de sus propios miedos. ¿Se entiende? Y Sí. entonces ahí No seguramente me te vas deja a de temblar la relajar. Primero mandíbula. porque en No sé por realidad tu qué. mamá te hizo pasar vergüenza. O sea, en ese momento tu mamá te hizo pasar vergüenza.
te hizo sentir Sí, juzgada. Y eso a vos te hizo sentir mal porque vos sentiste ahí que no podías ser libre. Y por eso afecta a la es tiroides, porque verdad. la tiroides, esto de estar tironeada, ¿no? Tiroides, tironeada, del tirón, porque me duele también, pero el hipotiroidismo tiene que ver con esto de quiero que frenar el tiempo, quiero que el tiempo pase lento, ¿sí? Por algo lo quiero frenar, quizás porque las cosas pasan muy rápido, porque le tengo miedo al futuro, o porque no quiero crecer, o el crecimiento me genera un estrés, porque no puedo crecer, mi madre no me deja por sus propios miedos o porque me siento juzgada cuando empiezo a ser libre. Dentro tuyo empieza Sí, a pasar esto de que amo a mi madre, porque la amamos, y me siento mal si hago lo que yo quiero, y empieza este juego que hace que aparezca el síntoma. Y entonces tenés que entender qué es esto. La única vía por la que vas a entenderlo en lo personal es que tiene que ver con crecer, con madurar. Y madurar implica que primero dejemos de ver lo que pasó. ¿Estás ahí, Fanny? Sí. Que dejemos de ver lo que ay, se cortó. pasó y que cambiemos la mirada de eso que pasó, entendiendo. ¿Ahí estás, Fanny? Sí, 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 volví, volví. Bien, bien, que cambiemos la mirada del pasado y que no juzguemos, porque si no estás haciendo lo mismo que hacía tu mamá, estás cometiendo el mismo Sí, error, juzgándola a ella porque esto está mal y bien. Entonces, cuando vos entendés el desde dónde, porque tu mamá siente miedo de tu crecimiento. ¿Por qué? Y porque ahora los chicos crecen y no sabemos con quiénes están por los miedos de la televisión, por lo que me contaron. Los miedos externos hacen que yo proyecte esos miedos y que me olvide de confiar. Primero de que no va, tu madre no puede evitar que vos vivas experiencias y que te equivoques. Te puede educar, claro, te puede enseñar, pero no puede elegir por vos. Vos vas a elegir y te vas a equivocar 1000 veces para aprender. Y duele, porque los padres lo que más quieren es que los hijos no sufran, pero no podemos evitar ese sufrimiento porque si no, quieras o no, lo van a intentar para rebelarse, para crecer, porque si no puedo elegir por mí mismo, no crezco nunca, estoy dependiendo todo el tiempo. Entonces, lo que te pasa claro. a la noche es que es este miedo a que te revisen, a no sentirte libre, toda la atención. Entonces, vas a empezar a hacer esto de dejar adentro de tu mochila cosas que tengan que ver con este ciclo de que la nena se está yendo. ¿Entendés? Porque vos ya sabés que te estás independizando, que ya está, pero que te Sí, querés ir desde ese lugar amoroso de que tu mamá se ponga contenta porque te independizas, sino que sea de este lugar de que me voy porque no tengo mi espacio. es que me ¿Se quiero entiende? ir bien, no me quiero ir peleando ni discutiendo. Quisiera que sea desde el Claro. mejor lugar. Entonces así, como dejándole una cartita. Mamá, yo sé que, ¿entendés? Como cartita, es decir, yo sé que pronto me voy a ir a independizar porque ya soy grande y tengo que vivir mis propias experiencias. Y yo sé lo que está bien y lo que está mal, pero también va a haber cosas que voy a hacer porque voy a tener el deseo de probarlas y quiero que confíes en mí, porque voy a tener que enamorarme, voy a tener que fracasar, eh, voy a tener que mentir, voy a tener que saber lo que es una mentira, la traición y vivir experiencias. ¿Se entiende? Porque ya soy grande y porque tuve la mejor mamá del mundo, ¿sí? Es Sí, ahí, es empezar a generarle confianza, decir, la nena ya creció, ya está. la nena ya creció, ¿entendés? La nena ya Claro, porque creció y aparte, sí, siempre que se da esa situación donde le aviso que ya crecí, ya está, que ya tengo 23 años, que me estoy por ir, siempre es desde el peor lugar. Y yo me doy cuenta de eso. Eh, Me cuesta mucho por ahí decirlo de una forma más amorosa.
Así que bueno, voy a tratar de, de hacerlo en el Porque mejor tenés, lugar. claro, tenés que entender que siempre irse no es del mejor lugar, porque el hijo crece cuando se revela, cuando se enoja. Si no, Claro. es como que muy fácil. No, estoy muy cómoda, no me voy. Siempre es como que hay un poco de Y dejo sí. de enojo, y después ya está, porque es eso. Pero lo importante es que vos a Claro, la noche sí. duermas bien, porque estamos haciendo esto para que vos duermas, nada más. ¿Se entiende? Sí. Para que vos, en vez de estar ahí esperando a ver que te van a revisar, bueno, me vas a revisar, pero por lo menos te voy a hacer sentir incómoda. Incómoda desde el lado del amor. Porque no hay cosa, Claro, es sí. como si vos le quitas plata, viste, a tu papá mientras está durmiendo, viste, la billetera, y encontrás un cartel de que te dice, hija, pedime si necesitas. Te deja como una vergüenza, Nunca más voy a ir. Sí, sí. ¿entendés? ¿Entendés? Sí, sí, sí. Sí, lo entiendo. Lo voy a Entonces, hacer. tu inconsciente va a saber que ya está, porque ahora vos querés que vaya, ya no tenés estrés, Claro. ¿entendés? Vos querés, ahora quiero que lo revises, revisalo y te vas a encontrar con algo que no te lo esperabas. Y eso va a poner en jaque a tu mamá porque va a decir, qué pelotuda que soy, qué estoy haciendo. La va a hacer cuestionarse a ella desde dónde está haciendo las cosas, que no es lo correcto, que tiene que Claro. empezar a comunicarse. Y qué obvio que vos va a haber cosas que no le vas a decir, porque si no, ¿dónde está tu propia experiencia? Pero tiene que confiar, que amar es confiar. Y eso se lo tenés que enseñar. Amar es confiar. ¿Me amás, mamá? ¿Me amás de verdad? Es como Claro, entonces que confíe. enseñarle, ¿entendés? Y Sí. vos te vas a dar cuenta, porque le dejás un regalito ahí. Esto es para vos. Claro, se lo Entonces, va a llevar. claro, lo que estás haciendo es que ese suceso donde vos sentiste vergüenza lo vivas desde la maduración, no desde la niña que se sintió juzgada, sino de que ahora la niña juzgada le va a enseñar a la madre que eso está mal. Igual que cuando, por ejemplo, vivimos el bullying. Cuando podemos mirar la situación desde un lugar más maduro, dejamos de tener las heridas infantiles, se llama. La herida infantil del rechazo, de la humillación, ese estado de vergüenza que viviste. ¿Estás ahí, Fanny? Sí, ¿no? ¿Estás ahí? Sí, sí. Sí, sí, te escucho. Bien. Entonces, lo que vas a hacer es eso como acto real y independizarte, crecer, ¿sí? Y ya ahí se soluciona todo en el acto, pero ya tu inconsciente ya está tomando la decisión de madurar y ya pronto vas a tener tu propio espacio, ¿sí? Donde va a haber Sí. tus reglas, tus cosas y tu responsabilidad también, porque vos lo tenés que mantener, cuidar, limpiar, tenés que crecer. ¿Se entiende? Sí, por supuesto. Sí, Ahora, ¿qué es lo sí. que vas a hacer a la noche para aflojar esto? Porque también lo que sucede es que, ¿qué edad tenés ahora? 23. Bien, pasó mucho tiempo de repetición del síntoma, ¿viste? Repetición, Sí. repetición, repetición, repetición. Lo primero que te voy a recomendar, que si lo sentís, hagas el taller de señales, porque es ideal para vos, ¿sí? Segundo, Ok. lo que vas a hacer es, eh, si por ejemplo tenés, no sé si vos alguna vez compraste cremas Swiss Shoes de esta marca, ¿no? No, nunca. De esta. Las ubico, pero nunca compré. Bueno, no sé si tenés ahí, si no hay gente que vende, por acá van a aparecer un montón. Comprate la de Lo conseguí, sí, lavanda. sí. Sí, sí, de lavanda. Esta es chiquitita, pero vienen así chiquititas, cosas detrás, pero vienen grandes, lavanda. Y se pone Ok. en esta zona de acá, ¿sí? Antes de dormir y te masajeás, ¿sí? Ahora que no tenés nada, Sí. ¿sí? Si tenés aceite esencial de lavanda o alguna crema o algún aceite esencial que sea relajante,
¿sí? Viste que en casa sí hay de todo, ¿sí? Si no, agarrá crema simplemente y hacer esto de aflojar, y porque cuando hay Sí, estrés, esta parte de acá se traba, se nos traba, pero aflojarlo ahí, ¿sí? se me trababa la mandíbula, Aflojarlo sí, sí. y aflojarlo, ¿sí? Vas tocando ahí como que te vas relajando a la noche, ¿sí? Pero comprate esa crema y Ok, te va a ayudar mucho. Te la vas a poner acá y en la planta de los pies, con las medias, sin las medias, porque lo que hace, como trabaja mucho con aromaterapia, acá me apareció la vendedora de Jus de la antigüedad, eh, va el torrente sanguíneo y va relajando. La lavanda relaja, es relajante. Algunos los pone medio así porque hay ciertos aromas que para cada uno es especial, ¿sí? sí, Pero creo que esto te puede servir porque en realidad lo que necesitamos es romper el patrón de repetición de dormir desde ahí, ¿sí? sí. Y otra de las cosas es la lengua, antes de dormir, para que practiques, pegarla al paladar. O sea, ajá, relaja esta parte. La Ah, pegas, mira. relaja la parte. ¿Por qué? Porque tenés que aprender a relajar la mandíbula. ¿Por qué? Porque es una costumbre de tanto Es que que, está ¿sí? siempre tensionada, claro, sí, sí. Entonces ahora, mientras te haces, pero es para acostumbrar a que baje, ¿sí? A que se relaje ahí la zona de tensión, ¿sí? Y se te tensionó acá Sí, porque justo estabas comiendo en el momento de, ¿sí? Claro, es todo ahí, se te quedó ahí todo, en la tensión. Entonces es sí. simplemente recordar el suceso y mirarlo con ojos de adulta, decirle, de decir, qué chiquilina, ella, no yo. ¿Se entiende? Sí, Qué sí, infantil lo que sí. está haciendo. Porque de última, agarrás, me decís, che, nena, ¿qué estuviste haciendo anoche? Explícamelo. Te cuido, te protejo y también te cago a pedo, pero no te expongo, ¿entendés? ¿Entendés? No te expongo. ¿Por qué? Porque exponerte implica humillarte, Sí, fue someterte. muy humillante, sí, sí. ¿Se entiende? Entonces yo no la voy a humillar a ella, porque si no ves, hacemos este ping-pong. Me enojo y se discute y la tensión es cada vez más tensionado. Es que suelo humillarla ahora que me pongo a pensar. No lo había ¿Eh? pensado desde ese lugar, pero suelo hacer lo mismo. Ahí está. Que Entonces suelo es yo decir, humillarla a ella. y sí, hacemos lo mismo que no hicieron. Somos una repetición y es una reacción. Entonces vas y la más. Hacé lo que te gustaría que hagan. Terminá la guerra con tu madre y simplemente demostrarle que creciste y que puede estar orgullosa de vos, que se lo vas a demostrar. Sí, Vas a ver que, que, que vas a poder confiar en mí, que lo vas a poder ver, porque son sus miedos. Ella no está hablando de vos, es sus ideas y las historias que nos hacemos con eso que vemos. Entonces sí, es ver la ver ese aspecto infantil e inocente de tu madre que no sabe qué es la droga, que no sabe cómo es, que se hace toda una película que no es, porque no lo conoció, ¿se claro. entiende? Porque no tuvo acceso quizás a eso, porque eran otros tiempos. Entonces Es otra claro, generación, claro, sí. se hace una película que es otra. O sea, vos no te olvides que tu madre seguramente vivió la época donde había películas donde estaban todo el día con el pucho. Hoy no hay películas ni Sí. series donde estén con el cigarrillo, pero sí que están con un porro. ¿Entendés? Eso sí está, pero no está el cigarrillo ni la nicotina, porque ya se desterró eso de las Claro. películas.
son diferentes cosas, pero tenemos que entender que los miedos que proyecta tu mamá son de ella por lo que ignora. Porque si ella tuviera el conocimiento que vos tenés de todo eso, no tendría miedo, porque sabría qué es. Pero al no saber, juzgamos, juzgamos desde la ignorancia. Entonces, vos al ver desde dónde está actuando, porque ignora, no eh, porque lo que está viendo está mal, porque se hace una película en su mente. Vos podés entender Claro, ese aspecto inocente de tu madre que ignora desde la reacción de pensar de que vos ya sos una drogadicta y vas a estar internada y no te voy a poder sacar. esa fue la palabra que usó Sí, muchas veces. sus miedos. Sí, Y imagínate esto, tu mamá lo que menos quiere es que vivas ese potencial, pero su miedo alimenta esa posibilidad y entonces te enamorás del que tiene una plantación de marihuana en el patio, sos amiga del tipo que transporta por todos lados y vos decís, la vida me pone eso, ¿por qué? Porque tu mamá tiene que atravesar el miedo y la única manera que atravesamos el miedo es que pase eso y que veamos que al final en nuestra mente era más grande que lo era la verdad. Entonces siempre es esto, claro, si algo pasa, vemos qué pasa ahí. Si algo pasa, bueno, ahí actuamos, igual la ves venir, ¿sí? Actuamos cuando está pasando. No, no actuemos de antemano a ver con todas las posibilidades que hay, porque si no ni siquiera cruzaríamos la calle por miedo a que alguien me pise. ¿Se tal entiende? cual, sí, sí. Tengo que confiar, porque si no vivo con miedo. Entonces, lo que vas a hacer todas las noches es enseñarle a tu mamá que se puede confiar en vos, pero aparte que la amás. Por eso el regalito, te decía. Aparte te va a re divertir esto. Porque aparte le decís, y mañana a la noche también venía a buscar otro regalito que hay otro que te compré otra cosa más. Ahí, ¿estás ahí, Fanny? Fanny, ahí, ¿estás? Fanny. ¿A mí me ven, me escuchan? Fanny, ¿estás ahí? Va ahí. Sa- sa- ¿A mí me ven, me escuchan? ¿Qué tal? Bueno, vuelvo a decirlo, total, lo vas a ver grabado. Que vayas dejándole cosas amorosas, que significa que has pensado en ella, como el chocolate que le gusta, quizás puedes ir un poquito más y comprarle algo más. Ahí estás, Fanny, ahí estás. Me puse al lado del router. Muy bien. Bueno, te decía que vayas haciendo eh, como diciendo, todas las noches vení y te vas a tener algo. Yo te voy a regalar algo, mamá, todas las noches, para que veas que te quiero, que te amo y que esto que estás haciendo yo sé que lo haces porque vos necesitas hacerlo para quitarte el miedo, ¿sí? Sí, Entonces sí, vos le sí. podés dejar una cartita, una frase, un regalito. Entonces termina siendo hasta amoroso. Y eso las va a unir porque ella desde sus miedos va a ir a revisarte la mochila, tus cosas, tus bolsillos, y se va a encontrar en el bolsillo de la campera, la cosita, siempre cositas, diferentes cositas. Y se va a dar cuenta que en realidad ya creciste y que puede confiar en vos, porque no estás actuando desde el resentimiento. Y eso es lo que hace que los padres crean en los hijos, porque están madurando. Mm, ¿Se entiende? Porque cuando tú andes del sí, enojo dices, no, mamá, ¿sabes qué? Vos sabés que yo al principio estaba enojada y te humillé mucho. Perdóname por haberte humillado todas las veces. Yo empiezo a hacer lo que a mí me gustaría que mi mamá hiciera. Le empiezo a enseñar ok. cómo se hace.
Decirle, mamá, yo te humillé y te dije cosas que no son verdad. Yo te amo y sé que lo que haces por mí es porque me querés. Yo solo quiero Y que claro, sí. confíes en mí, que me regales una mirada de confianza, aunque tengas miedo, porque sé que estoy en un mundo difícil, que es distinto al tuyo, con el que vos creciste, pero quiero que confíes en mí, porque tuve los mejores padres que me enseñaron los mejores valores y sé lo que está bien y lo que está mal. Entonces es como que vos le estás diciendo, mamá, ya soy grande, porque no te estoy hablando desde el enojo y te estoy enseñando a pedir perdón, que eso es del adulto. El adulto es el que pide perdón cuando se equivocó, porque reaccionó, Sí. porque se pasó de la raya, porque puede tener razón, pero se fue a la mierda. Eso es de adulto, ¿entendés? O sea, si yo sé que tengo razón, pero no es la manera. Hay millones de maneras distintas de decirte esto. Entonces eso hace que vos le estés enseñando que vos ya sos grande y que lo que más querés es que tu mamá esté feliz de tu independencia y no, ay, ¿qué va a pasar? Sí, Sino de que sí, diga, porque va a estar todo bien. lo que está sucediendo es que ella ya sabe que yo me voy, pero es como que no confía, no, Ahí piensa que no está, me voy a ir en realidad. Y yo sí, me voy. ahí Pero está. bueno, claro. Entonces a través de esto, ¿ves? De dejarle las cartitas, de decirle, mamá, yo, yo, yo ya sé que me voy a ir, pero me quiero ir sabiendo que me vas a dar el tupper con la comida, que me vas, que vas a, que voy a poder darte la llave de mi departamento sin que me invadas, ¿se entiende? Sí, Pero para que por cualquier cosa la tengas. Es esto de yo confío en vos y vos confías en mí. Generar esto de yo quiero desde acá, no así de a ver si que te vas a ir, sino desde que, como los chicos cuando van a estudiar a la universidad, ¿viste? Y son del pueblo, y los padres tienen que confiar porque se van a otra ciudad a estudiar y tenés que confiar que estudie. Eso es el amor, que confíen. Y se lo tenés que mostrar de que vos ya sos grande. Porque por ahí todavía no se lo demostraste. Y es por eso. no, claro, Entonces tengo que aprobar el examen de madurez. De que ya no soy una chiquilina de que va a discutir por cualquier huevada, que podemos discutir y podemos comunicarnos como adultos, pues ya soy grande. Y entonces puedo tener responsabilidades y también derechos, claro. ¿sí? Sí, sí. Bien, Fanny, ¿cómo te sentís? ¿Cómo sentís la matrícula ahora? Relajada. No Eh, me di cuenta, pero dejé de temblar la mandíbula. Ahí está. Lo Pero único que sí, te me va, sirve mucho. bien, lo único que te va a sanar es todas las noches, antes de irte a dormir, le das un beso muy grande a tu mamá en el cachete. Yo cero Le decís, demostrativa, Nati, no sé. "Mm, ahí está. Sí, pero ¿qué es lo que pasa? Tu mamá lo necesita. ¿Podrías hacer lo que ella necesita porque le está doliendo que la nena haya crecido? Sí, ¿Somos capaces de darle al otro lo que está necesitando? sí, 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 Ese sí. abrazo. ¿Entendés que ella lo necesita porque se le está yendo su nenita? La más chiquita encima. Duele, porque a veces uno vive para los hijos. ¿Y ahora qué voy a hacer? Que ya no me necesitan. Entonces ahí tu mamá tiene que empezar a hacer su viaje interior. Y sí, Entonces es disfrutar, disfrutar de este tiempo en donde te estás por independizar para
para darle a tu mamá lo que le está haciendo falta para que confíe en vos y también poder cerrar la etapa eh, de ser la chiquita de la casa. Sí, Entonces es, bueno, a la noche voy y le doy un beso de buenas noches a mi mamá. Mamá, te voy a dar el beso de las buenas noches. ¿Para qué? Para que esté tranquila, que yo la sigo amando, que por más que me vaya, la voy a seguir amando. Ella necesita el beso, ella necesita el abrazo, ella necesita saber que vos la amás. es cierto, sí. Entonces es simplemente eso. Yo no soy demostrativa, pero creo que ella necesita que yo le demuestre que la quiero, ¿no? Y es dar, Por esta vez puedo hacer una excepción. y es dar. Y te vas a ir a dormir desde un lugar de paz, no de guerra. Y Sí, eso le hace bien a tu alma. Y a la noche vas a dormir como un angelito, ¿ok? ok. Dormí desde ahí. Nunca te quedes con nada negativo antes de dormir. Es decir, dormite desde ese lugar de paz. Y el mejor lugar es hacer algo por alguien. ¿Y por quién vas a hacer algo? Por la persona que te está generando el estrés. Darle Claro, paz a quien es el generador del estrés. ¿Se entiende? Imagínate a tu sí. mamá, le vas a darle el beso a la buena noche y no va a entender nada. Se ¿Qué va a me vas quedar. a pedir? ¿Qué me vas a pedir? Nada, mamá. Solo quería decirte que duermas bien, que te quiero, que eso es importante para mí. Eso, eso hace que es muy probable que se emocione tu mamá Sí, va a llorar. y que llore. Pero ¿sabes por qué lloran? Porque generalmente esperaron toda la vida a ese momento. Sí, nunca le dije que la quería. Nunca le di un abrazo. No te quedes con la música dentro. ¿Sabes por qué? Porque quizás un día es tarde. ¿Se Sí, entiende? Y vos decís, no, que no pase un día sin hacer lo que tengo que hacer. Porque la verdad es que la quiero. Es mi mamá. Es media sí, sí, sí. rompebola, pero es mi madre. Y no Pero le mi hagan mamá. nada porque, agarrate, ¿quién le hace algo a mi vieja? ¿Entendés? Entonces hagamos lo que hay que hacer, especialmente cuando estás por abrir tus alas y crecer, porque Sí, vas a poder crecer desde un lugar amoroso y que tu mamá te apoya, hasta inclusive te diga, hija, vamos a ver departamento, dale, yo te voy a ayudar. ¿Por qué? Porque no va a haber división, no va a haber miedo, ¿se entiende? Y eso es lo que sí, tenés que aprender, Fanny, que, que si empezamos a entender que no hay guerra, que no sea egoísta, es decir, del ego, porque yo quiero mi deseo y mi madre quiere su deseo. Entonces, ¿cómo sí, termino cualquier totalmente. guerra? ¿Cómo termino cualquier guerra? Llenando el deseo del otro, pero no sometiéndome, sino viendo el deseo del alma, no del ego. El deseo del alma es que vos veas que en realidad son sus miedos, nada más. Y que lo que quiere tu Ok, mamá es que la ames, que la quieras, que la aceptes. Y es lo mismo que vos querés, que te ame, que te quiere y que te acepte tal y como sos, con lo bueno y lo malo. totalmente, sí, Entonces es, bueno, si yo quiero que me amen, me acepten tal y como soy, hago lo que quisiera que hicieran conmigo. Quizás no reciba nada a cambio, pero yo no me voy a quedar con esto. ¿Se entiende? Porque no es para recibir, es para dar. claro. ¿Se entiende? Y vas a dormir Sí, sí. en paz. Y después contanos. Vos vas a estar toda la noche a Sí, ver cómo sí, duerme sí. Fanny. Además, Bueno, suelo tener muchas pesadillas. O sea, y duermo sí, mal ya de por sí. Así que a partir de ahora no, cortamos con basta, eso. basta. Vas a ver, Sí, le das un besito a tu mamá y tu mamá
te va a dar paz. Porque imagínate esto, el inconsciente dice, me pone nerviosa mi mamá y lo último que hago es darle un beso y decirle que la quiero, mi inconsciente dice, bueno, está todo bien, ahora ya no hay más guerra, Claro, ya no hay más guerra. Si le estás diciendo, ya está. Y se va la tensión. ¿Viste cuando hay una soga tensionada? Vos lo que estás haciendo es esto, dejar de tensionar, dejar de separarte de eso, acercarte, ¿se entiende? sí, ¿Cómo te sentís, Fanny? muy bien y muy agradecida. Me alegro mucho. Yo creo que esto le sirvió a un montón de mamás y a un montón de hijas. Muchas van a Yo estar, creo que sí. muchos van a estar haciendo cosas. Pero bueno, creo que nos vamos a dormir todos más relajados, haciendo lo que hay que hacer, ¿no? Amando, confiando en el otro, porque amar es confiar y es libertad, siempre, Sí, ¿sí? Pero bueno, ver el miedo del otro es entender que el otro ignora un montón de cosas y las proyecta porque me ama en esa estructura de miedo, me ama tanto que tiene miedo de que me pase algo. claro, sí, sí. Entonces no, hay que eliminar este miedo. Y el miedo se elimina con amor. Y por eso tu mamá no va a entender nada, nunca demostrativa. Y de pronto demostrativa me deja regalitos, me deja cartitas. ¿Qué le pasa a esta nena? No, es que Sabés lo ya que me no va a es. costar, ¿no? Pero bueno, Ahí está, es que te tiene que costar, porque si no, no tiene mérito. claro, ¿Se entiende? Ya, tu mamá sabe porque te parió lo que te cuesta eso. Quiere decir que si lo haces es porque realmente lo querés hacer. sí. Es como si tu mamá te dice, sí, hija, anda al departamento y te presto. A ella le cuesta eso. Pero sabes que si lo está haciendo es porque te quiere. ¿Entendés? Sí, sí. Es ahí. Pasa que nos cuesta soltar. Es así. Y más cuando crecen los niños. Y sí, yo me imagino también. Por eso mismo nunca, eh, siempre tomé conciencia de que, bueno, yo no soy madre, no sé lo que se siente. Exacto. Pero bueno, Pero bueno, es amar. Y a veces amar es poseer. Y ahoga, ¿no? Un poquito. Bueno, sí, Fanny, me alegro que te haya gustado esto, que duermas muy bien, que descanses y que recuperes bien tu dentadura y la fortaleza. Vas a ver que ahora vas a poder dormir cada vez mejor y que cuando ya te independices directamente se va a equilibrar todo, ¿sí? Pero ahora ya entramos en el terreno de la solución, ¿no? De sí, empezar a sacar la guerra dentro de casa con respecto a sentirte invadida, ¿no? sí. Muchas gracias, Bueno, Nati. Te gracias a vos. agradezco con el corazón. Yo también. Adiós. Nos vemos, adiós. Bueno, ahí se fue Fanny. Bueno, espero que este caso les haya servido a las madres, a nosotros como hijos, a no quedarnos con la música adentro. Ay, a demostrar que queremos a las personas, a tener empatía, a eliminar las guerras, dejar de ser tan egoístas. Y también crecer, ¿no? Madurar. Bueno, espero que este vivo te haya servido, que entiendas que el mayor amor que le podés dar a tus hijos es confiar en ellos, sabiendo que se van a equivocar, porque tienen que experimentar, pero que vos vas a estar ahí para ayudarlos cuando tengan que necesitar esa ayuda. No podemos evitar que la persona viva sus experiencias, que se equivoque, que elija mal, que sí podemos aconsejar, estar ahí para acompañar, pero cada uno va a vivir sus experiencias y hay que confiar, porque amar es confiar, no poseer. No cortemos las alas a quien amamos.
y no proyectemos nuestros miedos en los demás, ¿sí? Bueno, que este vivo te sirva, si te gustó, compartilo, se va a quedar grabado, considero que sí, y bueno, que lo hayan disfrutado